Nā, ahakoa te māharahara nui kei mate anō he tangata, kua tau te rangimārie ki roto o Kawerau. Nō te ata inanahi i tū ai te puehu i waenganui i te tangata mau pū kotahi me ngā pirihimana, ā, i te otinga ake tokowhā ngā pirihimana i pūhia e ia. I tae atu a Hinerangi Goodman ki te rohe i te wā i pahū ai te raru, ā, kei reira tonu ia i tēnei wā. Hinerangi. Ā, tēnā koe Scotty. He tika tonu, mai rā anō i te tīmatanga o ēnei raru, i whakapā atu te whānau ki te pirihimana, ki nā pirihimana, ki te tari, arā, me te mōhio anō hoki, mā te whai wā mai ki ngā tikanga ture tikanga nā tāua, tērā pea e kitea tahi ai he huarahi tōtika atu. Engari kāre i arohia mai e te ture. Engari i te mutunga, nā wai atu, āe, nā te Māori anō i kitea ai he oranga mō te katoa. Muramura ana ngā huarahi o te takiwā ki Onepū i te ata tū nei. Muia ana kē e ngā āpiha me ngā waka huhua a te ture, mai te rangi ki te whenua. Arā ko tōna hoariri ko te kaipupuhi. He āhua i tīmata mai i te ata o inanahira e haere tonu nei. Um, obviously, we don't condone what's happened yesterday. Um, it's very scary, and I feel for the police and their families. Um, we still love our son, and we're very happy with the outcome. Heoi nā te totohe tonu o te whānau ki te ture, arā kia aro taringa mai ki ā rātou aue mō tā rātou mōkai, Puta ana he hua inakuanei. Couldn't have done it without the whānau and this is what we wanted all along, that we felt that we couldn't do it without whānau intervention and we believe that maybe the police might be able to use this as an example of how it can work rather than going in guns blazing. Tutuki pai, ka putu mai rā ō mātou tamaiti ki a wā Mōrehu. E whakapono ana rā tō mātou tamaiti ki te Pirihimana Māori, ehara ki ngā Pirihimana Pākehā. Tērā pea he tohu nui kua tīmata te huri o ngā whakaaro o te ture, me whai wāhanga mai anō te whānau i roto o ngā take pēnei i ēnei, e kitea ai he huarahi tōtika atu. Good communication with the family was, was key and, uh, and certainly some probably higher level communication with many of our iwi leaders across Mātaatua, across Te Arawa as well, um, to keep our people in, in the picture, give them some sort of oversight and give them some comfort, I suppose, to uh, let them know that actually we were trying to do the right thing by everybody here. Police have learnt a lot over the years, and I think this is an example of how we engage with whānau, uh, with iwi, whether here or right across uh, Mātaatua, as Warwick said, um, and all communities. Uh, so our, our principle is that we don't well, we can't work alone. We must work in partnership with others. Ka tika hoki i tēnei wā, kia huri ngā mihi aroha ki ngā pirihimana i pūhia rā. Look, I don't know about hero, but um, you know, to me the heroes are the guys that went to hospital yesterday. And, um, you know, I suppose that um, cer certainly serves as an inspiration. Tuku mātou o mātou aroha katoa ki a rātou me ō rātou whānau pea. Ka tika rā he tauira nui tēnei hai whai mā te ture, otirā hei painga mō te iwi. Kia ora rā, nō te ahiahi tonu nei, arā ka tū ai a Rhys Warren ki roto i te Kōti ā-Rohe o Whakatāne. E whā ngā hāmene utaina ki runga ki a ia, arā mō te pupuhi i ngā pirihimana e whā rā. Arā, ko te whare herehere mauhere mō tērā, he 14 tau. Engari i tēnei wā, kāre i āhietia kia pānuihia nā īnoa o ngā pirihimana i pūhia rā. Hoi anō te 24 o tēnei marama ka tū anō ai a Warren ki mua ki te kōti. Tēnā koe e Hinerangi i ēnā whakamārama, i ēnā whakamārama otirā i ō mahi nui i te 36 hāora nei. Tēnā koe.